Nilaini, February 18. Tuni a ding Joel a lian 2 a neu 21 pan 27. Kauphete in a neksa uh kumte kong dim kik ding hi. Joel a lian 2 a neu 25. Pasian puahphatna. Ka dip ka lua, ka laptop thak sungah omsa teng hong thunsak ka lawmnu in ama tunga ka khak mante, video-te gin neih lohpi in mangsak hi. Innkuanpihte, lawmte tawh kum tampi sung hun nuam zatkhopna khempeuh beimang hi. Patauhna hong lut pah hi. Nidanga tawlngak hun zatnate, khualzinnate, a manpha hunte cikmahin kingah kik nawn lo hi ta hi. Tua banga lamet bei-in ka om laitak ka lawmnu in file kingah kik thei ding hong ci hi. Tawlkhat khitteh ka file teng hong kidawk kikin ka nuam mahmah hi. Patauhna tawh ka ngak hun pen tawmvei hitaleh ka dah takpi hi. Mansuahna cih pen a nuam het lo thu hi. Joel a lian 2-na ah kamsangpa in Judah mite kiangah an cinna lote, lengga huante, huan sung le singkungte kauphe honpi in a suksiat khit ciangin a kisik kik nangun hanthawn hi. Tuate pen Pasian a lehdona huhau-a a piang ci-in gen hi. Ahi zongin Pasian in amaute sumai sam lo hi. Pasian umin muang hi leng aman hong huhin hong puahpha ding hi. Kauphete in a neksa uh kumte kong dim kik ding hi, ci hi. Judah mite in Topa kiang a zot kik uh ciangin Pasian in amaute puahpha kik hi. Pasian in nang zong hong puahpha nuam hi. Bangbang dinmunah om ta lecin Pasian pen, keimah in Topa na Pasian ka hi a, a dang om lo hi cih na theihna tawh ama lam kihei-in na kinga thei hi. Na sup na bainate pan a hoih kik nang le Topa tawh kizopna hoih hong tunpih dingin Pasian pen ciamkip hi. Na lawhsap laitak Pasian in hong bangci huh hiam? Tua na dinmun pan Pasian lam bangci kihei kik ding na hiam? Kong it Pasian, nong puahphat kik manin ka lungdam. Amen.